Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вай хӀинца почта даьхкина ду. И вай хир йолуш йолу стрим хилла хӀара, кхузахь дуьйна прямой эфир запустить дина дӀагайта гӀерташ дара вай. Амма цхьа долу хӀумаш вай нисдало-кх иштта вайна ма-моттара. Вай планировать до, Аллахо шен кепара нисдо. Цундела вайна Аллахо делларг бен дац вайгахь, алхьамдулиллах. We have everything what Allah has given to us. Вай почте даьхкина ду. Почтехь ду вай. Так, хӀара вай лелаш йолу почта ю хӀара. Гойтур ду шуна вай хьал. Hello, how are you doing? Yeah, you see, I tried my best, but I'm again late. My only problem that I'm being late because I'm busy. Right, I put them here, yeah? Yeah, ليش تسوي؟ Yeah, I'm recording, yeah, just for my. I'm recording everything basically. I'm a blogger. I'm a blogger, and some people like it, some people maybe don't. But yeah, what's written in there? Oh, second. Oh, they're written. Yeah, the always our ones, they're written in there. All right, take care, yeah. See you later. Bye bye. Right. Почтехь дерг дӀадели вай. КхидӀа вай эфирехь гур ду, амма и эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа бен шуна хӀара видео гур яц. Вай Бирмингеме доьдуш ду. ХӀокху догӀанна кӀелахь лаьтташ ву со хӀинца, дуй? Со хӀумма воций дӀагойту ас шуна. Со Аллахьан лай вуй дӀагойту ас шуна. Вайгахь цхьаллиг вара цхьа хӀума доций дӀагойту шуна, Аллахо делларг доцург. Цхьа хӀума дац вайгахь. Вай Аллахьан лайш ду шуна. Со уггар лахарчарех ву шуна царех, уггар гӀийла иман дерг ву шуна со. ТӀехьаьжна со уггар гӀийлачарех ву шуна. Со уггар къениг ву шуна, мисканиг ву шуна, алхьамдулиллах. Вайгахь цхьа хӀума дац шуна. ХӀара Birmingham New Road олуш болу боккха некъ бу. ХӀара боккха некъ бу хӀара, эцу Бирмингеме дӀабоьдура некъ. Вай хӀокху некъа тӀе а довлла, хӀокху вай машенахь, эцу лаьтташ йолу вай машенахь вай дӀагӀур ду, иншааллах. ТӀаккха цигахь маьждиге даха нийяташ ду вай, прямой эфир ян нийяташ ду вай. Вай аьтто баьлларг, вайна Дала делларг дийр ду вай, иншааллах. Аллах Дала диканехь хазийта вай, марша Ӏойла, хӀокху тӀехь дӀадерза ду вай. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.